Ay, solve na naman ang buhay ko. Uragon sa pulutan mi duman ni Padi. Adobado na native. Agom, anong pangudtuhan dyan? Brrrr! Sain ka naman hale? Siyempre, pasiram-siram kang buhay, patagay-tagay, magparano, malipot-lipot ang panahon. Ano pa man? Ano nasira nyo dyan? Uling mapait-pait. Ay, Diyos ko. Gulay na naman. Ano ta pirming gulay ang tigpapasira mo sakuya? Dapat sa mga pwerte wala sira. Mapaiton pa tiyan, marigosong an. Ano naman sana? Ini ang muya ko, ta favorite ko ini. Ay, sus, favorite mo. Bako ko man paborito. Turula ko lamang an. Kung nag-adal ka baga magpangke, managati ka dyan, di kung nagpangke ka, may labas lamang na sira. Dai ngani ta magpangke? Namuyan ka sana, puro sana bakal. Para kung may trabaho ka. Ay, dai akong trabaho. May kang trabaho. Ay, dai man. Masira-sira. Dai man palan. Eh, di wow. An muya ko kuta ngunyan, sinabawan. Utang na duman ka, Ninang, ki kabang kilong manok. 45 days. Sabaw-sabawi lamang, kakan mo ki dahon ki lada, parang harangon mo. Pwerte yun ang igugipo ko. Tanganing pampaubat lang kang buhay ko. Dali! Ba? Asikaso! Pagpautangon ako, oh. Ano ba yung ibayad mo? Bayad ka, gumibo ka naman ki basket. Tay, ikuha ta ka duman ki salaysayong kay Mayong Umbe. Gumibo ka ki basket. Pambayad mo. 10 basket, tapado. Makagibo ka kaini ng urana? Grabe ang uran, tag-uran, maggibong basket. Baliktad ka. Iyan nga na naiiba. Gumibo ka ki basket, nag-uran. Tanganing malapa ang basket na, dai mapakinabangan. Umutang ka na duman, dai mo na pagparahalaton ako naman mabaldi naman agam. Kabanga sanang manok, kung bako, bilugon mo na. Para unay mi dyan, saro dyan na bilog na manok. Tama, sabaw-sabaw lamang ang buhay. Kaya kapag papautangan ka ta, ako pa ang mabayad. Ika, mabayad ka? Bata, taod-taod ngani, imbitado na naman ako kan saro kong padihon. Si Pading Romy. Yan, puro sana laklak. Whew! Happy man ang buhay. Eh di wow. Diyan ka, diyan ka magaling. Nata ta pirmi ka man kontra si Tagay, na libre man. Kung sain libre, duman si Kula. Dai gastos. Gutid pa ako kang pulutan. Dawa libre an. Jesus, bata, grabe ang gulayon na ampalaya. Ano ni bangot mo kaan? Asin. Nahiling mo bagang, grabe ng pagtirios talaga ini. Gari muya ko na naman ang dumumang kamadires. Duman naman ako makipangudto ngunyan. Taliluya ako kan sa imong gulayon na mait ng ampalaya. Aram mo, Agong, habo kong nag-inom ka. Nata? Narurugado mo daw ako. Aw, narurugado? Di makaturog muna ka. Tanganing dai akong amat. Narurugado, di ngani nagkabagtak.